Ӑмӑртусен шайне ӳстерӗ, спортри ҫитӗнӳсене шута илсе пырӗ. Разрядсемпе ятсене тивӗҫни курӑнӗ. Ҫакна пӗтӗмпех «Манӑн спорт» хушӑмра сӑнама пулать. Чӑваш Енри спорт шкулӗсенче электронлӑ журнал ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Цифра хатӗрӗсем пур тытӑмра та вӑй илсе пыраҫҫӗ. Вӗсем ӗҫе ҫӑмӑллатма пулӑшмалла. Чӑваш Енри спорт шкулӗсенче паян «Манӑн спорт» автоматизациленӗ информаци тытӑмӗпе анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Проекта физкультурӑпа спорт тытӑмне цифра хатӗрӗсем кӗртессипе пурнӑҫлаҫҫӗ. Хальлӗхе республикӑри 56 спорт шкулӗ ку хушӑмпа ӗҫлет. 900 яхӑн тренер электронлӑ журнал ертсе пырать. 28 пин ытла спортсменӑн ҫак тытӑмра ятарлӑ информаци паспорчӗ пур. Программа «Ман спорт» питӗ усӑллӑ тесе шутлатӑп. Эпӗ ку системӑпа хам усӑ куратӑп. Система «Ман спорт» шкултан дневникне питӗ аса илтерет. Спортсменсем тренировка расписанине, соревновани расписанине курма пултараҫҫӗ. Хӑнӑхтару результатсене чӑн вӑхӑтра курма пултараҫҫӗ. «Манӑн спорт» программӑна усӑ курса ачасен ҫитӗнӗвӗсене ашшӗ-амӑшӗ те сӑнать. Тренировкӑра мӗн тунине те ҫакӑнтах курма пулать. Тренерсем те ҫӗнӗлӗхпе кӑмӑллӑ. Кӗсье телефонӗ алӑра пулнипех ҫителӗклине калаҫҫӗ. Вот тренировка, значит, группа как начальной подготовки, тренер такой-то, прочее, прочее. Вот план у меня какой, вот у меня план, столько-то минут, вот результаты, кто присутствует. Ҫӗршыври ытти регионти спортсмен ҫитӗнӗвӗсене те сӑнама май парать тытӑм. Кӑтартусене тишкерсе ӑмӑртӑва хутшӑнма май пур. Цифра хатӗрӗсем кӗртессипе Чӑваш Ен Раҫҫейре иккӗмӗш вырӑнта. Цифровизаци шайӗ республикӑра 81 процентпа танлашать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Никитко, Никита Павлов.